stop nafas. Mengolok itu bisa memicu henti napas secara mendadak, Pak. Waduh, bagus sekali ini. Ada 3, yang tonsil atau amandelnya itu besar. Kedua, perubahan posisi tidur. Yang ketiga, obesitas. Kenapa? Kenapa bisa berhenti napas? Kehalang tutup. Ketutup apa? Ya, ketutup apa? Itu bahaya. Kalau dia sekali ketutup 8 detik atau 4 detik. Dan ternyata ketutupnya 4 detik nih, Kim. Terus dalam waktu 7 jam, dikali aja. Gejala awalnya adalah orang tersebut sering mengantuk. Sering capek. Bangun nggak seger. Sleep apnea itu bisa bahaya. Karena bisa mengganggu penurunan kualitas hidup. Jadi kalau di sekitar kalian ada orang ngantuan, ngorok, nah itu berarti gejala sleep apnea. Caranya gimana? Bawa ke dokter SPTHT.